Mi hi a kuaimi hi a kuai tharmi lo i zahan zan kuaimi si dawh a si. Hihi nan thei kho hna maw a kuaimi? Aw hihi aho a si ti cu kan thei rih lo nain hi kong he pehtlai in kanmah sipin lei nih cun kan dawt taktakmi si. Fanu fapa zoh bantuk bak in kan zoh i zingka zong arkhuang siseh zan zong nazi pakua pahra tiang hi hi a ven bang kan ven lengmang mi si. Cu tikah hi ti bantukin kan mino pawl hna nih phaisa tampi in khualram dawhnak ding caah rian kan ṭuan kan ti lio ah bawmtu si loin hi ti bantukin hrawhpiaktu hrawktu dirhmun an dir tikah kan ngaihchia ngaingai. Cun atu ah hi a rawkmi lila zong hi ahodah a si ti kha a si khawh chungin kan hlathlai lai i hihi cu fak piin upadi ning in a zizutnak kanmah zong nih kan ngei lai. I atu ah na vun chimnak khan zan zong kan hngah ti bantuk ka theih i zung an kai dih hnu khin a hleh cia in ma maka hi tlangval pawl an hngah tan hna ti si. Si zan ah hin zung zung chung zong chun zong ah kan hngah zan lawi hnu zong ah khin paruk in an hngah i minung pahnih lengmang nih zan ah hin an hngah. Nazi pakua pahra tiang hi punghman an hngah mi si. Tak rian hlei hi tluk in nan dawt in rian hlei nan rak ṭuan mi ah hi bantukin kan mino hna nih dawhca lo in an ṭuan mi cu lungfak cu si ko. Si a si a si ko si ko sahrim hi kong he pehtlai in minung pahnih nih hnawm tete chiahnak pung kan chiahmi an chui an hrawh khata bantuk si tikah ralrinnak min zong minung pahnih kan thutter cang hna. Cun atu hi case hi an van tuah ṭhanmi kong zong ah hin biatak tein kanmah zong nih kan i zuam lai i theih khawh le kanmah sipin upade ning tein a zizut khawh zong kan i zuam ṭhan lai. Tak tak. Kan palang kuai tete hna an vong um. Palang kuai ummi nih hin kan ruahnak ah chaklei in maka zawn hi palang an rak chek hna sila lo. Mah ruang ah kuaimi lo. Zahan zan i cangmi si. Kan mino pawl hi an nunzia ṭha lo ngaingai. Mah palang an khuainak an si hnga ma, mah chin an phongnak an si hnga ma ti an ruat pah. Tu kan thlaknak hmun ah hin Si si si. Cu Nehemiah Group nih Nehemiah company nih an kan sakpiak dingmi si. Dawh tein an kan sakpiak chung i kan hrawh ṭhan rih si ahcun thil poi ngaingai si lai. Hi Hakha viewpoint pavilion caah hin suttung architect pawl Laitlang Laimi architect thiam pawl hna nih hi ti bantuk hin dawh taktak in a kan suaipiak i hi zong kan i ngaih ngaingai. Hi runvennak ding ca zongah Hakha Civil Society le mino vialte hna nih ṭanṭi in kan run kan ven ṭhan kha a herh te lai ti kha chim ta ka van duhmi si.